Attenzione, treno in arrivo al binario 8, allontanarsi dalla linea gialla. città, raccomandiamo di presentarsi ai cari con opportuno anticipo rispetto all'orario di partenza per consentire il controllo della temperatura. Vi ringraziamo per la collaborazione. Il treno